Bon bini den Ban Hòfi ku Tony. Masha bunita. Hey, hey, hey. Masha bunita. Hey, hey, hey. Masha bunita. Bon bini den Ban Hòfi ku Tony. Hey Jorge, danki ku mi por ta den bo rancho, si mi ta bisa asina. Laga nos kuminsá, Asuave. Sí. Kuéntame algu di Asuave. Kiko ta Asuave? Wat staan voor? Wat staan jullie voor? Wak, Asuave ta un vereniging, nos a lanta un, nos ta un vereniging di kriadónan di galiña. Kriadónan di galiña. Sí, nos meta ta pa nos promové e krio di galiña na kas, tantu pa hòbi, tantu pa propio konsumo. Den nos seshon anterior nos a bai un tiki den dje kon importante hendenan ta hañando e parti di produsí bo mesun kuminda, sea ta ku bèrdura, sea ta ku bestia. Nos a tende ta den krio di kabritu, krio di karné. Nos ta promové krio di animal di pluma eigentlik. Nos no ta galiña so, nos ta patu, ta kalakuna. Tur e bestia di pluma nan ku sea ta pa kumi pa karni òf nan ta pone webu tambe. Pero ki ta pasa ku promoviendo e krio akinan nos tambe nos ta focus riba rasa puru. Rasa puro, cuéntame de eso, que mende e galiña aki, ami ta mirando galiña, un hende normal ta mira galiña. Sí, bo ta wak e gai ki su size? Sí, e gai ki. No tin un galiña ku un size aki. Esaki ta un Australorp e ta. Kiko ta un Australorp? Un black Australorp. E ta nechi. Un rasa eigenlijk ku ta di Australia. Pero e ta un cruce entre rasa di Inglatera ku otro rasanan. Anto nan a krea e rasa akinan. E ta masha bunita. Masha bon webu, pero ta bon karni tambe. E gai ta pone webu? No, e gai tuurlijk no. E rasa ta pone, e galiña nan ta pone webu. E rasa ta pone webu. Ok, ok. Pasobra e galiña mester dje gai tambe pone webu? No, ni per se. Ni per se. Mester dje gai pa bo fertilisa webunan. Pa fertilisa. Ke brui. Oh, klopt, dat is het. E webu ku e galiña ta pone pa kome, esaki ta pa kome. Si. Ok, anto ta dor p'esei bo ta tene e gainan apart pa dje galiña. Si, anto kaminda mi tin gai ta pasobra mi ta kohe webu na e nannan pa mi brui nan. Pasobra over un par jaar, over dri, vier jaar e galiña tur su produkshon ta baha, dus ora mi ta ku bai un volgende stap. Dus mi Si, mester prepara. kon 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 e levensduur di un galiña ta? Wak, levensduur di un galiña esun di mas bieu si ku mi yega te dies aña, mas ku dies aña. Pero Esei ta hobby. e produkshon ta baha. E produkshon ta baha. Si, si bo kohe e galiñanan manera e lègkepanan maron ku ta kustumbrá kuné nan, òf blanku nan, nan levensduur pa pone webu ta muchu mas kòrtiku, so nan ta pone hopi webu. Dus nan ta put nan sistema uit eigenlijk over duur, pero ya, esei ta naturalesa pa nan. Dus despues di dos aña bo ta hema mayoria bia, e baterij ta slag nan pa karni. Oke, anto abo ki bo ta hasi ku galiña? Bo ta hasié pa hobby, bo ta hasié pa webu, bo ta hasié pa kar, bo ta, bo ta. E ta hobby plus e ta konsumo. Mas i mas konsumo tambe. Dus ki ora ku mi brui webu ora aki mi ta purba di tin algu den djef tur loke sali gai souiso. Si mi no por bende nan ku un hende ku ta kria pa rasa ku ta welen pa investeer den nan, nos ta kome nan na kas. Cuando aña pasado bo a cumpra galiña? Mi a cuminsa e e. No, ki ki ultimo bia bo a cumpra galiña na supermarket? No, bo sa tin ora bo ta ya bo ta cumpra oso bo no tin. Oh ya, ya. Pero mi ta yegando di nan asina, ora ki mi tin tres den freezer como mata na prende vakantie. Ki mi ta yegando di nan si ku binnenkort mi ke tin sigur sinku seis ku mi a mata pa kas. Pasobra, oke bon, kiko ta mas natural posibel? Ke men di organic, bo ta duna e kiser ki tipo di kuminda? Mi no ta usa palabra organic. Organic ke men di ku loke, tur loke bestia kome mester ta sertifiká orgániko. Oh, ya, oke. Nos no ta haña e kuminda na Kòrsou ainda. Nos ta bezig si komo asosiashon pa nos wak sea via di komersiantenan lokal ku nos por yega na e kumindanan na personanan ku ta interesá. Paso, mind you, e kuminda ta kasi dos bes mas karo ku loke nos ta paga awor aki. Oke, kiko nan ta kome? Kiko nan ta kome? Nan ta kome layena, mi ta brua den layena mi ta brua un scharrelgraan. Scharrelgraan ta un meishi kibrá ku tin diferente otro sorto di simia den dje, ku ta yuda e galiña su spijsvertering, e ta yuda nan pa pluma kasina tambe. Si bo paga tin awor tin algun di nan ka kuminsá pèrdè pluma, ta ser un proseso natural. Tur galiña un bia pa aña nan ta bai kambia pluma, nan ta mester un rui. Ya. Kiko ta pasa ora e galiña ta bai stòp di pone webo praktikamente, òf e ta pone masha tiki mes, anto su sistema ta bai hinka tur energia den e kambiamentu di pluma. Dus e ta laga pluma kai, e ta haña pluma nobo atrobe. Dus tur loke bo duna nan, bo tin ku tene en kuenta ku bo tin ku fortifiká nan di un manera òf otro. Awor ki ta hopi seku, normalmente mi kura ta yen yerba. Sí. Ora nan sali kana, so tur ta sali kana. Nan, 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 nan ta vegetarios, no? Tambe. Sí, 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 sí. Bon, ya, Nan ta come, vegetarios. nan ta Sa come un tur raton cos. pasa nan dilanti, nan ta come ele, Nan ta bo come sa. Galiña ta come, galiña ta come galiña mes. Ta omnivoro. Sí, omnivoro ta. Ta come tur cos. Tur cos. Sí. Carne tambe. Sí, e ta come tur cos. Na mes tambe. Nan ta come na mes, bo ta un galiña ta come na mes. Sí. Manera, awe pa bo ta warmus. Sí, mi pone warmus Nan pa nan. gusta. Nan ta gusta warmus. Warmus eigenlijk mi ta usa como un treat pa nan, plus e tin su beneficionan nutricional tambe. Pero mi ta coloca den tur couches aki, mi ta pone un bonchi, tur dja sabado dja domingo, nan tur ta un bonchi di warmus. Conta mi, con e cu a cuminsa? Uit de hand gelopen, echt uit de hand gelopen hobby? Si, mi a lansa cu mi a cria bes henter mi bida. Tres di mes despues bo ta bai studia, bo ta bin bek, bida ta otro, bo sa? Si, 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 Anto mi a si. pensa, mi ke mi yunan di un of manera of otro tambe lanta ku bestia. E Kachó ku movement, pushi e so. movement t'ei. Si, dus no kachó ku pushi so. Dus ora mi a buska kuater, mi a buska kuater puyito serka Eric Schoop na Zumbo. Oké. I yo bai kuminsá usa kuater puyito. E kuater puyitonan ei a para bira awor aki mi tin mas ku 25 galiña. Oké, oké, oké. Kiko ta hasi bo bida bon? Semper mi tabata sa si ku lo mi ker hasi algu pa mi mes, anto mi ta kere ku esei si ta e simia ku mi tata planta. Hende ta loke ta mi bida. Un bida bon ta rekerí algu spesífiko? Salú, anto e abilidat pa hasi e kosnan ku ta hasi bo felis. E trankilidat bo yawa ta e kos bo ta sinti bo riku tur momentu. Mi tata, el a semper siña nos ku si bo ke algu ku bo mester tin disiplina pa bo logr'é. Pa mi bida ta bon ora mi yunan ta bon. Sí, ta asina ta. Loke ta hasi bida bon ta na abo. Introduciendo Vidanova Life, ku produkto nobo di penshon individual, seguro di bida i mas. Bida ta bon. Sigur'é ku Vidanova Life. Si tur esina esina ke sa acto kos di galiña kon pa kuminsá. Sí, nos ta ei pa duna sosten. Kuminsá chikitu, kuminsá chikitu ta esensial? Sí, kuminsá chikitu ta esensial. So ta bo wòrdu ku diripiente trinta, sinkuenta galiña riba bo. Bo sa kinan ta kome, bo sa kinan ta bebe. Mane e feeder ei, numa ta haña feeder basta? Bo ta haña nan na mayoria bia, bo ta haña nan na e mayoria pet shopnan, na Goisco tambe, nos mes tambe ta provide nan. Ah, Bo kumpra nan via nos mes tambe. Loke ta baki awa mas di tur ta semi outomatis, bo ta baki hamper nan ta kologa. Sí. Bou dje hamper nan tur tin un tuitje kaliente ku ta pik na dje. Ok, ok. Ah, mane bon filme. Mira ki bobo nan. Nan ta keda pika esaki. Ok, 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 ok. Ante e tuintje nu nu ta kumpra nan? Mi ta bestela riba Amazon, bo sa? Oh, riba Amazon. No ta na kinan nan ainda. No ta na kinan. Te ainda mi ta gaña, di mi kuminsá no mi ta laba baki awa tur dia so. Sí, paso Mi bira loko. Paso e koi, e koi ta koi, sí, paso. Paso mi ta mira pa kouchi galiña nan ta hopi limpio. Mi a bai ku hende ku ta kria galiña gewoon tradishonal manier. Un tunko. Anto awa sera, e awa sera cayera. No tin olor. Bo caucha ta limpi. Bo no tin mosquita. Nos ta den un bebouw ta kom. How you do it? Bo ta mira un par di mosquito bula pero mi no tin lasi mosquito. Mi ta para cushina riba den mi cas. Mi cabeza pisca mi mente. Pero con mi, con mi, how you do it? Bo ta limpia, bo ta arpa? Ora mi limpia mi ta usa diatomeen aarde, bo sa cosa natural cu ta yuda. Kombatí holó plus e no ta haña. Pero galiña tin un kos ta hasi, no? Sí. Galiña ta scharrel. Scharrel, juist. E, e, e larva einan no tin un chèns di krese. No tin chèns di Esun nan ku mi tin ku paga tin te kouchi puyito nan ku mi tin na laira pa motibu di djaka ka senan. Yo ta meen ara ta mira un koralsteen seku ta mira un piedra di fosil nan ta nan ta mulele e ta bira un puiru. Pero esei ta bon pa nan. Ora nan graba ta den tera, esei ta bai den nan plumanan. E ta gusta, mi gusta galiña ruman. Over de jaren heen bo sa. Asosiashon di galiña, mi no sa nunka ku diba asosiashon di galiña. No, nos ta hasi hopi research, bo sa, nos ta, nos ta hopi actief bezig e kos, nos mes. E webo aki ta webo dja awoke awoke, fresco fresco. Si, lama wak aki den tambe tin. Ya bo taña bo, bo color. Aki. Aki, bo wak un galiña drumi aki den awor ei? Si. Bo firmele tambe. Fresh fresh. Aki kolo aki. Na Fresh Market m'a mira bo ku webo di diferente koló. Sí, wèl, ta un par aki. A mi wak mi ta e blou tambe pa bo. Blou? Kada un kouchi tin su, tin Su rasa. Sí, so eigenlijk e webo wèr aki den ta pèrdí ta aki den eigenlijk. Oké. Pasobra e galiña kila nanse, nan ta bringa kuné, nan ta tira aki den tantu el a keda den numa. Oké. Pero kada un kouchi tin su, su rasa. Esaki tambe tin un galiña pèrdí. Esaki eigenlijk su tata ta galiña, ta e rasa di pone webo blou. Ki, ki, kiko bo ta yama galiña pèrdí? Pasobra no ta suposto den e kouchi kinan. E kouchi kinan tur ta pone bebo blou, behalve un galiña. Aki den tur ta pone bebo maron, behalve un galiña. Aki bandanan tur ta pone bebo maron. Dus kada un kouchi a yena miti bebo maron skur. Dus kada un tin su kos. Romulo sorry, bon ke bini, ke bini. Bij deze, ami ku Elmer ta kome. Oh, mi mes ta. kòrta mi yerbanan. Mira aki te konaki mi mester. Mi mes ta batu yerba. Esta bo. Felis dia, kon ta? Kontent di mira kara aki atrobe. Ai señora, bo sa no, mi mes ke kòrta mi yerbanan. Ok, ki bo mester? Bo mester trimmer pa traha den kurai kas, riba kaminda grandi, trabou grandi? Pasobra nos tin tur. Nos tin di gasolin, nos tin di koriente, ke men di, abo ta hasi bo choice, kiko bo ke bai hasi? Anto piesa nylon. Piesa nylon, tur kos bo ta haya serka nos aki na Yonka Tuin Center. Kumpra algu falta e bin bek serka nos bin drecha. Aki na Yonka. Asina bon nos ta duna nos servisio. Yonka Tuin Centrum, your one and only garden specialist. Stanley Francisca, presidente di Asuave. Stanley, na unda nos ta aki? Awor ki bo ta na Fuik akinan, bo ta na Biological Poultry Farm Seru Machu. Biological Poultry Farm Seru Machu, esaki ta di Stanley mes? Korekto. Stanley, kiko bo ta mirando aki? Mi ta mirando masha hopi poyito mes den tur tipo di fase, kuminsá splika nos. Bo ta mira e poyitonan ku ta geel, blanku ei banda? Esnan aki? Esnan. Den hoeki e banda? Si. Eseinan tur ta vleeskippen. Vleeskippen. Vleeskippen kuikens. También di eseinan ta galiñanan pa krese pa webu, pa karni. Pa karni. Den seis, shete, ocho siman eseinan ta kla pa kome. E aki ocho siman tur e galiña aki ta kla pa kome? Si, tur ta kla pa kome. E ke esaki ta? Esei ta di webu. Esaki ta di webu. Anto esei a banda ta mes kos ke esaki? Si, ta banda mes kos. Nunca Stanley ta haña e kuikuntjes aki, e puitu aki? Tur ta bini for exterior. Nan ta bini for djafó? Korekto. Ki dia esnan a bini? Nan a bini djaweps ta pasa. Djaweps ka pasa, anto splika mi, kon bo ta bestel kuikuntje? Komo presidente di Asuavi, bo ta subi website, bo ta subi Amazon? No, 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 esaki nan ta gewoon un kas spesial na Merka, nos ta pidi nan. Ok. Anto nan ta manda nan Kòrsou pa nos. Nan ta wòrdu ingeflight, manera ta bisa. Korekto. Ok, ok. Anto aki banda, ki nos tin aki banda? Aparte di ku nos ta importá e Si, kuentami di webu ku plus karni aki, nos ta produsí, nos ta kria aki nan na rasanan apart, no? Si. Kada rasa apartá, kaminda ku ora nos por kue webu einan, nos por produsí e yunan. Pero aki awor aki mi ta den, bo bisa e parti e baby kamer. Korekto. Bo dak, pa solo, pa menos bientu. Korekto, protekshon. Protekshon, pas kontra ku malesa. Bon, e malesa ta bo mester tin tene afó si. Bo tin tene lugar mas limpi posibel, etcetera. Tur esei. Aki, aki kuantu siman esnan aki ta bai kouchi? No, nan ta bai kouchi no. Nan ta keda aki den? Aki den ta keda. Segun nan ta bira grandi, nan ta haña espasio mas grandi. Nan ta keda bai, bai, bai te den hoeki. Te den hoeki, no. Ok. Aki den nan ta bezig ta krese bira grandi, djaki nan ta sali bai sla. Nan ta bai otro kaminda no. Esakinan, bo bisa den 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 djaluna pa djamars nan tin niun e bon mata so. Djaluna pa djamars awor? No. Nunca nan ta bai? Ta bestelling nan ta. Oh, ta bestelling. Ke bini e na Kòrsou ku ta bestel. Korekto. Nan ta bin buska nan piditonan. Entre tanto a bin un par awe. Ayera tambe a bin. So tin hopi hende ta kria galiña na Kòrsou no? Sigur, esei ta lokual nos ta promove no. A suave. Sa bo a tende e historia kaba nos No, ta kontami. promove e krio di bestianan di pluma. Ah, ok, Den ok. tur sentido di palabra. Den tur sentido di palabra. Loke manera nos a rei mas i mas hende na Kòrsou diariamente ta kuminsá kria, nan ta bira mas konsiente etcetera. Nan ta kuminsá gusta e kos, e movement ta krese. Manera esnan aki ta otro tipo di rasa? Si, kada un e akinan akinan bo tin manera di sinku siman, bo tin kuater siman, tres siman, dos siman, un siman, resien. Akinan bo tin diferente, mas por lo menos un dies diferente rasa di pollito bo tin akinan. Ok. Ku ta wòrdu produsí akinan. Awe Stanley. Esaki sin ta bin di exterior. Esaki ta bin di exterior. Stanley mes a kweek nan. Korekto. Awe Stanley, awe Stanley bisa hoy nan ta bai slachthuis. Nunca slachthuis ta? Nos a esei nos ke yega na dje. Nos ke yega na un slachthuis ofisial. Ofisial. Pasobra un slachthuis no mester ta un sistema manera ku Bo ta yega unda ku ta ken ku ta ta mata bestia pa loko. Pa e kos ta bai un sistema sano i ku bou di tur e siguridat ku ora e bestia sali for den e karni sali for di den e ta un karni saludabel pa tur hende pa kome. Eigenlik e kos mester organisá. Lokual nos ke yega na dje ta un abatuar. Spesialmente pa galiña, Spesial pa pluma. Pa manta bestia di pluma. Awor aki si mi mag puntra Stanley no Stanley nan ta slaag? No, nos tin un of mas hendenan ku ta spesialisá den e kos. Ta yega hasié den pasado, anto nos ta. Mas ta slaag den. Sí, nos ta. Anto e karni ta bai supermarket, nos ta kome na Kòrsou? Tin hende ku ta entregá na supermerkado, tin hende tin nan klientenan fast, etcetera. Ok, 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 Stanley no sa despues e galiña ta bai. Sun di mi por kisa unda ta bai, mi tin mi clientenan facil. Ok, ata cliente, ata cliente, no, no, sorry mi ta puntra. Pero bo ta hende den supermercado tambe. Ata cliente, cu cliente, cu clientenan Stanley ki mendi clientenan na cas of restaurant? Na cas, tin hende cu tin restaurant tambe cu pidi. Ki, ki, ki especie, kiko ta e verschil entre Stanley su galiña anto cu un galiña normal den supermarket? Ah, bo come galiña comun y coriente. Comun y coriente cu ami a caba di cumpra wey na un supermarket of un hende fonan. Esey, esey ta wordo produci a base di masa product. Si. Fonan y nan ta manipula cu e galiña ey. Luz, gañe cu ta nochi, gañe cu ta di dia. Cu hormonen, tur eseynan pa nan por ta riba produccion. Ke mende un produccion mas rapido posibel pa e galiña crece mas rapido posibel, bo ta mira un galiña por ta cu a dura tres, cuater siman ya el a yega e tamaño ey. Ta p'esey cierto fast food bo ta come un galiña yena. Ta p'esey bo ta puntra bo mes un pia galiña no por yena mi. Sa tin e hormon den dje. Correcto. Awor stel bo comprende e million dollar question mi awor pasobra enanan cu ta wak e programa ta bisa ok si Stanley su galiña ta dje saludable ey Nan ke mas galiña saludabel. Kon e nan nan por tuma kontakto ku Asoavi via. Nan por tuma kontakto ku Asoavi ku ta koordiná un ke otro i sa tambe ken ta tur e kriadónan ku tin ku ta produsí e mesun tipo di bestianan asina. Nada mas dushi ku un kòkòvèn fresku fresku, un gayo endobino. Keda pendiente p'esei. Un dia nos ta organisá algu tambe spesial kaminda nan por yega kumpra e galiña prepará. Galiña krioyo, galiña produsí na Kòrsou, anto bo ta sinti e diferensia. Di bo bo kome galiña, bo no kome ningun otro galiña mas. Mi mi ta kere Stanley. Stanley, mi ta masha kontento di por a bishita bo biological poultry farm Seru Machu. Stanley, un konseho si Stanley ku Stanley por duna un hoben efo òf un hende adulto efo ku ke kuminsá ku krio di bestia di pluma. Bon, kada un kas familiar mi ke konsehá nan, por ehèmpel. Si nan kuminsá ku maske ta tres, kuater òf sinku galiña, por ehèmpel di webu, mi bai den webunan promé. Bo pa dia bo por produsí bo sinku webu, bo kuater webu, dependé kuantu webu bo tin mester. Bo a produsí e webunan i bo no mester sali pa bo kumpra nan. E ta fresku, bo sa ke galiña kome. Bo sa ke el a kome tur kos. Bo tin, bo por hasi karni pa kari tambe. Korekto. Aparte di esei, e galiña karni ta mesun kos. Bo por buska tres galiña, kuater galiña, sinku galiña riba un base regular. Bo a kria galiña pa seis, ocho, nuebe siman. Abo dun'é e kuminda deseá. Bo sa kiko bo ta kome. No bon kri'é ku hormonnan, nada. Despues di dos luna bo ta bolbe buska tres, kuater galiña atrobe. Anto semper bai bo tin bo karni fresku na kas. Awor, di kurason mi sa ku e direktor di Extra, señor Romulo, Ke un par, kon sen pa un puitu? Un bisa un puitu kaba yega sin di seis selo ta un puitu. Seis selo ta un puitu. Enton ora bira mas grandi un galiña, un galiña ku ta kla kaba pa bai kushiná. Depende kuantu siman e tin. Kuantu siman e tin e ta bai. Pero ora un galiña di seis siman ongeveer kuantu sel ta kosta? Depende, depende kuantu e peso ta etcetera. Laga bisa e ta pisa un kilo? No, e ta pisa un kilo mas señor, ya e un seis siman a pura. Un kilo i mei of mas. Of mas, la bisa un kilo i mei, si a bira 1.8 kilo, kon sèn kelita kos kelita di Stanley. Nos ta hopi, esei ta e million, e million dollar question, nos ke sa no. E prijs ta pa kara, si bo ta, si bo ta director di Extra, e prijs ta otro, pero ora si bo ta cameraman. Aki nan tin 1500 palo banana. Aki en general 1500 palo banana, 375 pan papaya, 110 koko, 110 lamunchi, palo lamunchi, 70 sosaka.